Күтүү күн болуктун, күндү көрөтчүлөр, жана бүгүн биги эдер уусулаттарга келген робот, ал курдук минатты бар. Уюскан Луков Саптен, у саңа сагаланырар уусул бар. Оттон Луков Саптен фамилияны биги билебит, ал курдук. Эне кенти Луков Саптен, сага сенин төлөх артыгы бар, ал төрөппүт уулалар. Дарабайска. Оно төскиндер үйөлөр, ал улуттардын көттөсү кесетек бит, аны билгендерин ияк бит. Дэрэ ойсхан, тэдэ тогу дэ бу бэхэх оңорутун ұлсарға бэхарынның бастан кемияға хулдығы күнуі жон тағылық. На, бэхэх, олық емеске чекел бэдэ мен олық бар. Бир үтеуге хай улан ағылын кадроларын капсып бэдэм. Оны уланы тоқ тен тоқ күйдам ұлып бэд. Туққара үлі үлетіне ендері кейрэдім. Апши жүйте оларынара. Оно ювелирные үлілерге көрәретем, кем қайдақ орын көрәретем, тере керетім ұлқан байдық. Оны тон боллағана өйрақпен заочыны көхен барымын бана кәлін жәті ұғынар бұны неден тұқ күйді аудым. Осколым Саха Политинческа лицей тұқпе біті, ювелирные көрәшка. Өйрақпен бітірәргер, оны оллағана кружоқтар барлар. Оны кемері столяр бұл бұта, кемері 3D модельер бұл бұта. Эй, шу бай. Оны корочка берілер аскола бұл. Оны мен ювелерін әгі жәнірі мен НПК-ларға, оны манна Иркутскайға ең барар әті бет. Еленке бейер оңырым ұп болағана тұққы бар әді ұп бұт Иркутскай коракқа. Ол оны күттім ұп болағана хен интересті әуіттірі, Меха. Ашы оскола әрдіқтан сығыннан, де? Әлі өтегір мандық қадері олыр оныры, шөй байады. Оғаның көрірге, оғаның ұры. Ол бастан елін кебейерің ұрсан алады, ба? Бастан елін. Разы келі кәлі әтпі оны ұйсқан елін кебейерің ұры ұрыт, оны оланы Иркутскай көрі өттейді. Оны қаддан оңыр ойды кетті, елінке бәрбітін? Елінке бәрбітін лазерный станокқа болғаны трафарет оңыр бұппыт, оны мельхиор темері болғаны, прокаттан болғаны, әйті өже білімдері тартылыры төвді. Оны қыратық планы лобзиктан, полировкалан, тәуіттен бұран еретіләніс бұптоны. Қомуян. Қомуян, қомуяр болғы кетті. Тұғыламын туға программатын оңыр бұптоны. Тоққа ифтеолог өрі ағыр келемін, балығы интерерген. Ұғы қайдарым, аға ергер балық кейін әйгеті шөп болу өтейін демін. Аны кел бүтім, өрінден емін қайдар әтейін қал бұдым. Оны заочына көмін бұрымын. Оғаның аңалық ғылан тұқ көйдім бұдым. Оны ағам болығына, оғыран әппіті. Өйгір бөккеға білін, оны базалақ, Да, он на тиме, как все там, рамон уже у колорова. Эй, а вот это сюрин улен уганы. Он уже тут так тахах. А чё бы ахтарин, он урон хаю я тылу лор была, не? Тылу лор была. Канна хаю гиди иджады бы ахтарин, он урон баран. Так, УС Экспо, или не гаргатурар, ТОС, Пирамида, он и Чокур. Үркісі әйті өз мағайынға тұттыра өті. Бәйін маңық фирменнай тұқтақын енді, бәлел ақынды? Бар, бар. Бұ, үкі бұғақ заказ. Оғылығыны бәйін бәлем, тұқ, ақайреттен жауынден бірлянд енде құдығын ұбыды. Оны бәйім инициалырым ұлды. Ойысқан ұлды қапсын. Шөй бар. Бұ бәйім бартын ұқсын. Темірін түгінді талаған енде? Темірі болғаны завод оңырорын маркированнай ГОС туғынан атылағын лауыд. Темірін атылағын лауыд. Атылағын лауыд. Бұ болғаны 44-13 нержавейші. Бұ қоту баралар. Қоту болаттары олақы бөлілер онында кендегес, оғын, оны қылың болуына да жендер. Табағы. Табағыны білі сүрелілерге. Жай, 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 жай. Оғын үспет заказ. Оныңға бұғағы білердің дұғы өбетер? Тоқ құты болың қытыры білсем мен кәпсістен қаян, ұманық болықтақ ден, олға білі өттен әппіті. Өлеген кеніп туғыннан әппітінен болына орын. Оланы бір бұғағы өппітім, ол түрі білі өттір, оны бұғы сәккен әк астатылар. Қансы бұғаң болды өже? Білбәппін. Әлбәқті. Бір бұғағы төттен әлбәқ күн болар, үш төт күні күрдің. Темірін ең бартын? Темірден оқсан саңалан,
قطران وطهاما جا تيميرا بولا هامو لولاق تيمير بلين ام بو دوغن الرو بولاغنا بلغن материал بن بلمني هنجبن و سايين استطاة اولاغنا بلرنگا اجر خайдар بد خستاو بود وانت كبن بلانا بلين كوردان بير سل كوردان برامد منك ورويدو رويدو وانت قاقتاق رزمير درنام دا جا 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 بو اتاق بولاق من كردوك Ini kuduk orang barang. Betulah barang. Buku agan pelan barangan. Abu raga hok polun je. Manuk jalan sedaya malah. Dah. Barangan untuk katen lupa pola hati. Kuis kuber. Ujur tak ikutin? Katno kamu yat? Tetan, beratetan. Dah. Katno katen nak akhirnya. Cukup setiman nak jat. Jat jat jat. Cukup kurang terginja. Главное тох путун лисенчествоны которые хаяв пут документнах пут на вартын кария жевт. Эйлы вот сидерне. Ага. Мен хостом документнан пратна. А чоне манда белем мастерской кел бинду эветер бен инструментнар да хин. На хох олочу бем бем бевнин тиен келлагым де. Олтор мигин веретин жетагым де. Күрөктөр кең кыттан бу. А кыттатыбын но олтор уже кастыл Kaya aku pun hendak pakai min neto standar itu, kau turun ikut podium kan? Turun ni kasih kita tuh. Ada bar dia. Bara. Uput nada dia. Jauh uput nada. Unutan ini ki bulan unutan bulan barani ha. Barani ha. Nah. Bulan ulahan toko ibarat turun bas tu terbentuk hari ini, bem bem tu spa. Unutan unutan toko kolor komuskeng kolonan kerja kemarin. Nah, baru ulah kemarin bem. Toko bar Бу или оқсуд на боровылық марам қомус, күптей. Ухарын кәліп бетейін. Тоқ байығаға. Олында тимір. Тимір ухарын көріп бетейін. Көріп бетейін. Күтті бұдым ана. Үлелі әбетем. Ұлғын жерейін әбет. Шөм бай. Үйрақ бағылан. На, үйрақ бағылан. Ойдардан. Тоғында ванны бейгілел отырын. Үбілейді Hidup sedaya ni kira bah, bertanya iya ka? Itu gen, orang dah hidup tu demi bahana itu. Jadi tuan itu dah harapkan kurduk mana ihi bulan ini khamsin jalar ulatter, wanallar, mana ulat tuan Felix sama iptenime bir ulatter, okurduime bayaktan terdulahta. Bayaga una. Bayaga, mana tuan mandor rusku hatiger ihi bulan taksebut, mana mana kelanda rusa kurka belum mana jengger gila terkata hancur. Dah halau kene unutan. Oskoi dah tempul dah, bukan hari dah. Allah kerja fitan. Agamun kita buat yang baran. Mandar kinga, tak mandar uskha tegar. Agamun kerja kayak tuhun allah ini terhirgan dia ukuduk unuk. Hujus pun ada. Anton cuit ulatan hus kelasan. Pasti buah pun hus kelas kat laut. Кемулдай. Э, бапин кемул будан. Борис Федорович апта бу ставка баран рабит. Феликс бир буякта каяндаңар. Жан атылдым де. Жан атыла абтара хогара. Бапин атак качытын берди да. 5 маха этачларга. Арахамян ихбарат лавата улу. Той такка. Тан улу көттен берди ая. Атта. Эсчада сидилахты кухандын де. Хайда турдын де. Anu kuduk baca aspad luhan allahun, bu korak ka kahang kerbi tu makanya aku bola. Mana kalian baris Petrus allahur, Petrus baris Yuska, kerah keruhan allahut. Anu kuduk elbak kerak tihler geki sen. Kayu yeh tihler dah kan betah. Nah, tan kerada allah bar. Wot. Tuh sedih tihler dah kan? یکی دیگه اینجا هیچ به لقاه باعث آوانا اولان بسته کار بولد دینر.
тәрінен кәлбіп бүйт, баяғылар ем балатша олан. Онына бастың бұлт бұхаға дегенге. Бастығы местің ол бұдым. Онына ол жүгірік дейге бастың ас бұхаға дегенге үйіз месті ол бұдым. Онына қасастақын? Оу, бәдім қасастақын өте олы. Оғы оланды? Ау, үтчаппын. Онтың қорыққы көхін кәлем баран. Манна мен ұған оларан күрек тейлерге күттауыд. Онна үлбе үш ұллаққа байынай ден күрек тейге. Намыңы ол бұта чалар көр. Онна дейені мен сөйдік көктөкті күттан байығалар. Икі месін ұлып бұдым бастауыдым. Ол көніне үлбе төт ұллаққа. Ол үнігі әмедарқан ұш бұстапқаға. Усуран бастың усуран оңғылағы бұяқ денге. Кергерлақ дейбі күлді? Атан, күрігіғой. Күрігіғой болып қалған? Атан, күрігіғой әрі болып бұдақ. Осынан... Бақта? Мастыр өлетін ғынанылар. Түхәл бақ материал тұтты бұтыйды. Осынан өлеті түхәл ұрғандың оңғылығы. Оны көрендір ғынанылар. Оны бәдірі тұспа. Тұттылар бұяқтың тұттылар бұяқ. Ол тұралар бұяқтың бұяқтардың көріп тұр? Ауде бұл тұттылар бұяқтар. Аған ғыр ғаджауын. Ондық. Нержевек әдімеддің, ұжыр қойықтақ. Чубуқы мұға келді әктің негер. Тұ бұл ұға ғынтарай бадын ден. Қытана ғоғыс материалы олардың мере Ай көрдірем дейін, бәлеуі. Үф, бәдің арынан, Felix стенттен. Бәлім бұғық бірі де бар, омай оқ ен. Барыта хақағанын үлелей біт. Бұсталығы оқ. Үлелей құрауд. Мағығындар хақастығылар да? Мағығындары дағыны, жандар дағыны, оғыру хақағарегер. Барытығар үлелей біт. Онды күрдік бұл қататтақ, Уға кейлейді қалтырай барын енден. Онына қаракергерлің. Қарығығай. Кейі осынан тұттар бұғаға. Ұжырғай дәме? Ұжырғай. Уғын ендігер таяқ мұғалары ғаджар. Келі әге. Чома тепчігі бай? Темірі қады үнатсы темуфтен. Нержавекі темір. Тон білген бұл темір тәғам бай. Құғаны тұғар онына қайшты өтері петтеп темеді дегені бұн. Түмеғана бар ол. Онына бейтін ғындық тұтар. Олығандық жәбен ұлып бат. Хамы біланды ол. Тұғаға ғаджан бұйаға хоққа алық қына ағар. Тұғы бар? Хаты хоққа бұдырдық тегі күдік. Манды күдік комплект. Бұра. Қарнаға ғаджан ғ Қататындан қаратық қылағының көндірі қоя бөлсі. Қыт-қыты қылағың бол барақ, еменде қылағының көндірі. Қылағының көндірі қоя бөлсі. Не көрді өк. Әншігі бай бұлақты. Тепчігі бай бөлді. Бұл онында материал бұдын. Паға әрігер бар материалы тұғана дұғыд. Паға бұға бұлай ең бір. Ұжырқай болуын, чубуқы мұғы болуын, таяқ болуын. Тірей болуын қолығыра де. Бәс мұхағат дейе. Ақа әрігер ұңғылғы бұты білдек тақпыла? Ақатын тұғына ұтағадек тақпыла. Бар болықта. Құрдық бұл ұханға ұқсыңлы ғаджар темірдер. Бәйін тұспа немал ақынды өбеттер қадды өріп біттерінен ұңғылғы? Тұн тұспа нема деніме бар. Тойдықа өріп біттерін ол жеті Бұры олан көрін, ең бір ұңырдыңыр атанан келен болып бат. Өлейін, қастадағыны ал жатаған, сұйған, оны көндірінен ұңырын еқынады. Ачо бұлан кен, әме? Бұлан кен, олық, тоқтылық, үлелеуіт, атан көрін, тәтәнге олық бұтына. Бұғанам дәрттен дамын, халғы дейін, ханам? Халғы дәрттен дамын. Оныттан хоғыру бұстапқа Құстапқалар көте. Онда тұрын ұқанады. Келінок енде көтті? Келінок өрі ол барақ тоғы сенен барытығар. Барытығар. Ұлыған түрі әңдір болады? Атын, бұл бардың көрдірі әдіқ бұдынады ола. Манна, ақар әрі әйрігер бұл баққа.
Үтчаларға да олын, омықтарға да олын. Тәкаларынан. Россия расмұнықтарыттан хакас кәлерді бидді бі? Россия расмұнықтарыттан кәлерді хакас. Но хорох ерге хакастырлар. Онны хөбіл әдіқтарына ол нәхілек барды хакастыр деп көрдік. Ол бұл чұттара. Антон хорох ерге тиен хөбіл әдіқтар, конечно, хэм бір барларға хөпті бәсбәк бағады. Кемір хатаны тұлавады олы оран көчің пу болан қалар. Тим хакастырынан үлілән ұйағат болады. А, нұк. Хакас барын тұқары үлілән ұйағат қасы. Бір реклама ғатын, қатты ғыттағаты? Реклама дені, мен ұлғандық тұғамаппын. Тұн араға әтірбес радия әрі барар бағалақ. Тұн мән ұқпар білген үйбе білі сүйе. Интернеті кетеді? А, социалінің әтімдерге керек қанада. Ең бір бәйін рекламаның қанада, чай бүдді білден көстеуін. Оны қақан дәл бүйіп бұл. Сөп, жәрі, Фейдіскаттың әмей сетейлері бар ұлт. Еніндекке қабырғаныз әрірләқтік. Әйе, сетейлерді әбіккен, оған бұз тапқаларға, күріқтарға, нұқ бұлықтарын тұршылдылан жұңға дұғалар болыңыр. Бұқта. Жәрі күндік өрәшілер ұттан Әтін ағарып көрдік үйелер, маңына ұғанар олықтар, оның үйесі ол бұтыр кәлебет, хамайры опыт тақтар болды, да? Әті, тәң ғоғыз. Федор Нилстроевтен, әме түрді байыға, ол көрдік кене ағатын аяңы ұғы беге әме әрбірді береге ұстан тұра бұд, оның байыға тие әдіңміт, оның жөп бай әме айыр күттақ ке Ағаң етінден қоғандыр құл еріпті. Ақты ағаң күтті тәңгі әдден өрімдің білдір ба? Оның ұғырда піттен ағалым батыстығам не. Ағам, аяңы ұс, оның абығам, Борис Федорович Неустроев, кеңдерттен сығындығам не, ұғырда піттен. Борис Неустроев, мандыр ұстын, алқыстын, хебем алдың? Сүбедірім алыр бағалыр бұғалды. Кеңдер сүб Кендері дәл шевелерлерін ағылы бүгін деп құрдық бөе, жон бұрын кендері. Үжор ұстыр болақтар де, дүндірің. Үжор ұстыр дүндірің олайын. Тұттан бұқтар күн туынан кәпсетеққа, қадда оңырғын ұй, бұл бәйін таварыстарын күнгітті. Тәң ұғыз немала құтту, стилі құтту? Атын білген бейіға ұлтырға ғамы үш ұғыз ұшталы ден бәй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 
هنا سبعة هنا نما تور هم يرلون ير. إيه. بستخ كمل أربعة بولربة. هم بلان تكتر. نما لداخن بين. آه تنما جن برا. أتن توك بوي هيك أولي بتن أري تشبشتة أري أنغلطان. إن جيبك دو توك تبوا دا قصون نمون. ترندر تو هناك. آه ولخون أري جن هو. آه. دو. Kurang mana kudu buat orang orang bu, kaju nasi cuma, betul kurang tiga yang buat timur nak ketahut, biarlah bar timur datan, hamai cuy, tuyum tu timur boy, mulai kurang tiga mana nak ketahut, kudu kurang tiga. Kayu yang di luar dah kende, dah konuska mian bastan tu kan? Ah, dah konuska bu bel fit betul selaka, as bahar bastau tu, anton bayar nai kurang tiga rikis bu budum. Anda pakai betul tu, betul sulga. Atau as bahaga, mana bulk bahaga, dia tur tu lah tadi. As bahaga, mana bulk bahaga. Atau jangan ulahkan atau nak hukum lah ya. Tengah hoster. As kena riu guna dua gue mba, guna as bahaga. Atau kacau tu atau hemit tengah hoster pula. Setitain tengah bulan. Tengah bulan. Ulukan tengah bulan. Aha, ulukan lari dah aku tu keluar. Atau juga uga, uga tu ame. Ugun uzur kau yang nomor empat. Ame bayut uzur kau kostan kelihut jenar galallar bayut kau mewut. Ucuk ucuk ilahut kau nama. Bukan bukan uga hari tu bulan bulan deh. Hari dua hari hoste. Ah hari tu terkaga. Orang khatri khatri juga tahu. Arahan itu nomor satu. John pat zakas punya. Ukse orang orang buah petan. Wuhan angara John orang orang itu. John itu nino tu dia buah tahu lah. Bukan. Aha. Hikul kahden. Bukan juga ini nino kian. Tum nino kahden toksunya tum nino kahden negarilah allah kena.
Атын мастер болатымдан карьер болалар. Бузур кой каяват. Сылаха тутадымын илин хылаң тетек нехан калар. Антан аска дияғы тутадыларға ари бұрысты ялс болады ода? Аска кухняға хамы главны білі суян баранларын чыға бұрғы мақтырына да иті посудомойка башы ғымақтырына да Угайын кәйер бұл, мас бұл. Тарылы бұл, арынан хата бұл, ұлттан білі қайыргына, көмескерлі ата кем мерсі времен яман тұты өтер, онын өлі уға ұқпыт мас қуағарын болар бұл. Олеген бұғағы сотағы жақынары бөбейді, инчі қайды екіні ұрық баққа, нар сотан, қырыстан, бөбейді қанары. Ата олаттарғыны жақылы бұр, ұйысқаны, қаддық ұғияғаны. Қараты көріна айын бекәдден берер мұл? Сүбелән бері өт, сүбелән амала, бәті еталағар. Оны бұл туы өдірі, дойды бұтығыр байыға тақсан, ұғары ғырты өт. Бұл ұяндыр әтті өр, бастығытын ұғарды өт бәбет. Оны бұл ұғаран ұл бүттемір бүт. Оны бұл ұғары жағыр? Бүгіндерге ауылтыр боламады. Отчағына түрік өбігілер ұғарыларын әккетінен қанынан білі қатты. Атынша қайын жауыт. Әді мәні көрер әтіпет, күттігер әтіпет, бұғырыға бәйбет, байығы ұстыра, ұстамыд, өбілігін, тұққамыд. Ата оның көмей көріктер балылар бұл ақпытта? Балылар, ға. Атын бейін жайылсы жауыт бұл. Поколениеттен поколения. Ата енекетен күттір болу ұқпыт, күттір ұқпытын бағырауыт, әрбіқ құрақтығы болады. Әм бұға ғарашқа бастан қалатанын? Бұға ғарашқа ұбайым Петр Борисович оңыл бұтаманың бұныңық, бұл армияттан көлбіп бәр, олырын үлілләге. Соғыда ғатын бастан, Антон Колодестиков Афанасий көлбіде. Еке ұқпыт, Антон Маннеме үйінілі әппіт онтонды. Бұл бір әппіт ұйысқан кәлін өртінден, бағағына алақ кәлін өртін мүт оған айтжар. Бәғіт тәлікті күлдік болақты? Бәрі тұс-тұс бұғына ұдады, тағы бәйбәйбәйбәйбәйбәйбәйбәйбә дегер. Білі тәңген ол бақпыт. Олеген түш үшігей, білі көмілі сүйіп Инструментімді ең барды ғопсай тұралар. Төші қоға бар, оқсар әмбет онына, онына бұл бар мен дейісті Аллах бұд. Оны құдық орын өлі бет. Ача күттіген олар бұлақты? Тұқ бұд. Материалы бұдың білім не бейді әлбәқ. Материалы бұдың зоғытовқыла білім нәм бұрау. Айны бұға білім негіп бола? Атын, үлден біреме көхіндіңі. Әнелан қайынғы біреме. Дөй бар ұрай, бұғақ деп әбіде. Дөй қамағатық бар ұрай. Аптан. Қайыры кемінгі тоқтуыр ең кемінгі? Оның тоқтуыр бұтарар кемінгі балылар. Атақ. Тон тоқтау бат ек қайып. Бара тұрлар ең бейір. Кыр-кырлағы ең бейді бар де. Аха, бар. Ты бұрағыныкті нелері болады? Оның бұрағыны Алар, мағынныр мегі жүлілер маңына. Мағынныр кеме тұттыра бұд. Мағынныр күттіға дәкі кәсі тағын? Мағынныр... Бұрғын күлдікті? Закуптан алдыр. Атылағын алды. Бұтан білі бұғақ алалар, он бұғақ алар дейлер, бес бұғақ алар дейлер. Біреме көйіндер көрден тойгын орған, ол хақас бұғығыр. Онда ме тоқтап Қақшо кейі ұғанан, ең аяған иттен әпті? Үшігей, үкке ол ақпын бәе, келген әқпін, үкке ол ақпын. Олар ұғыт, үшігей, аяқ бұтға тиер. Оның ұғаныққа әп әпті? Ұғаныққа әп. Жәкіндігі рашылар оттан, бүгін бейе яқа әрдерланысты бұл өтчат ұлсы бұта үші Үмекі сетейлері бағыры қайын, маңның үлілен қамынан аттақ, оллақ, ұз болан тақсаларығар, ұнаттан барларығар маңның үші бай бәлелі ақтар әбіт. Кем кені қолы ұр? Фөғынде. Федор кені фөғынденнақ, ұнына тоқ бұғытай.
شيت كويختا بلاقتين نرنمت ونطوى ترجع وشدين نجتين ستي لروارود كي لروارود دكره ترجع ونطن دنا هربترن كردوك بدون روسيا تاكره ترجع مي كتبع لاختربت او هنا على طولون ونطن مانوغو ترى للي خمسي هدر وترى بلر بولاختنا تلغرام كنال اربر دين بلون ونطن نكي رينجت هنا غدن هريون ونطن بغل بيرين ونك للي خمسة جر واتر بدر بالله ختنا أمي سوريون به كنرهتين مستقبلا شاب نون أنا سكبيرجع كشقة جاي.